Persian. Harry Potter مرده. حالا وقتش موضعتون رو اعلام کنی. Thai. แฮร์รี่พอตเตอร์ตายแล้ว และนี่เป็นเวลาที่พวกแกจะต้องรายงานตัว Turkish. Harry Potter öldü. Artık bana itaat etme vaktiniz geldi. Uzbek. Harry Potter oldu. Hem de beni tan oladigan lahzalar keldi.